Tiprasa 14-15 age ni chwrairok program o bike tei guruk lainani, chuwak nwngwi mwsalainani, tei reels video khainani amtwi simi. Hakhe norok o jaga o srai srai nugwi tongna khoroksa bwsa bwtwi gwnang program naina hwnwi thangmani bwskango chapri rok, chwrai rok, omorokni umor 13 theke 16-17 bosor jora rok bara wng glak. Hakhe omorokno nugwi belai khe laisima singsa amtwi video khaina muchungya hamphano khainani nango, tamni hwnle parents tongnai rok, Tiprasa parents tongnai rok amtwi hai rokno nugwi sikitu je chwrai rok amtwi wng tongnai rok kunu kaisa program o thangkha parents rok kunu saimaliya. Hakhe chwraini theke parents rok sakthara nango nijini bwsano bwtwi khe kaham khlai man. Borokni isa twi tonikha khe borok je mansak jesa phano hamya samung phano khlai tongnai borok. 18 bosor kayano 13-14 bosorono bike pai rwo chini Tiprasa. Baksa buksu parents rok haikhe nijini bwsa bongni bwsa deraui thango. Amo moda mwchang kha hwno ha? Okra chakra rok kunu respect rwma kwrwi. Je chana twi khai tongkha, nijini je bwkhani muchung twi khai tongkha. Haikhe omo da Tiprasa rokni future? O cherai cherai rok se Tiprasa rokni future wngna nangmani. Haikhe borok se samung hamya program program hwnkha khe haino thanglaiwi chuwak nwnglaio, chwla bai bwrwi guruklaio. Amtwi khe thangwi okra chakra siniya amtwi khe mwsalai tonglaikha khe omo Tiprasa rokni future kaham wngya, mwnago thangnai. Haikhe Bharatni kubuni haste Bihar hai, UP hai rogo se amtwi hai chwng social media ni through twi chwng nukmani. Tabuk khe Tripura o se amtwi nugwi tongkha hwnkhe tamo sasinai hino mono ha? Chini Tiprasa rokni thinang bwtwi wngsino? Haikhe bwtwi khe je o kwrwi wng tongmani o jagani yak kak manai hino ha? Chini Tiprasa je youth tongnai rok, thinangni je chwrai rok, borok se amtwi khe samung hamya o kwlwkjak hwnkha khe bahai khe thinango kaham wngwi thangnai chini Tiprasa rokni laibuma kwtal sida swijakno. Haikhe norok comment ni bisingtwi khe khaidi, amtwi khe mamang tongkha khe chini Tiprasa thinang cherai rok se amtwi khe lama hamya o kwlwgwi tongkha khe chini Tiprasa rokni thinang bwtwi wngno. Haikhe tini belai khe tungsuka, tabuk watwi wana nai tongo, amoni bagwi amswk video kom no ma khlai sinai tini, tamni hwnle current thangnani kirio. Amswkno tini video, hambai norok jotono no.